rentre en tabarnak. Wow, elle est proche. Et oui, très proche. Fait son zoomage puis dézoomage. Je peux pas zoomer, ça vient de sa vie. Ça zoom à dézoom ça. C'est comme si ça s'en venait. C'était un rond de front de la face. Ouais, mais il faudrait peut-être s'enlever dans le dessous, hein.